Oui, salam alaikum. Oui, salam alaikum. Ewa, le suala wala ikupeha, ngarengo swali za ninu. Yinu kayitsi uka hari nda ajali yadja fanye hazi ze 40 jours, yendzahe katomra dambe, astaghfirullah, apvatsi tubia, apvanda ajali ndzahe. Non, ika mdru asa hadungwe rythme, apvo ze bari zisa, pvala basi, ndrongo zisa. Pvala ngutso pvala wandru wendzao zisa. Usa uamini basi, pvala ngondo mroni ze ndrongo zisa. Apvo ndo mdru ngutsodjo dunga rythme mdru yendzahe. Sha itsoka mdru ngurida baki ya dodje twalia, non, non. Usa uamini pvala ze bari zaho zisa, apvo basi, usa ngondo akhira. Usa ngwendzaho akhira, yani. Naam, alo, salam alaikum. Naam, ngarishiliao, mwananyasi le suala ngalambao dje? Ayi. Naam, alo, salam alaikum. Alo, salam alaikum. Ayi, ngarishiliao le suala laho, ngalambao dje, le suala laho, naam. Ehe, ngarishiliao ngawanda hupvi le suala ngalambao dje, ili, naam. Ewa, d'accord. Le suala, bon, mi pa Halifa. Halifa. Halifa Ali Assoumani Tulo. Naam, Halifa Ali Assoumani Tulo, naam, le suala. D'accord. Le suala, kwanza ni shembavi, wala, uni, kumala, oya djuko siha, oya djuko siha, wala, tsishoka wangu kale na mbabahe. Naam. Mbabahe ya mbalia, mesiha kumweleza mahala. Naam. Halafu, hadja hatumbi mahala hazinyama. Naam. Bon, kudja détailler, est-ce que mbabahe henenda? Après ça, baada hatumbi hezinyama, wadja inyama. Naam. Shidja shimwambio kaya, ya bakishe hula. Ah, d'accord. Kudja détailler, est-ce que mbabahe habakisha bahe, au mbabahe? Non, mbaba wanda ajali, hafariki, hafu, kana do shinda résister. Hauka Dajjal wende adja nikwe puissance iyo neze ndrongo, Dajjal hafungwa harimwa she isiwa isho habaki ho ngudjo roha. Zaho mahala djoka uroha, harimwa ze hadisi zindji no wanazioni wendji wamba ngudjo roha entre ya Iraki na Iran, na hunu harimwa ye bahari, hunu ze océan Indien, harimwa ze bahari zinu, zahe ngudjo trende yarohe harimwa ze partie zinu, Iraki, Iran, Iraki, Israeli, Palestine, yani, ndeze côté zahe Shami, Syrie, nguroho iho hudja. Ngudjo trende ya ravage yarenge embapvi iyo hudja. Ngudjo trende yarenge wandru hudja. Naam, shukran. Halafu, kwanza dje tsena, apvo zinu ngu izo. Naam. Ngu izo katsi nyangu, bo ustadhi. Ah, pvo katsi nyangu. Pvo katsi nyangu. Katsi nyangu hata, hata, hata. Ah, pvo ka- Ye, pvo mie, pvo kila ngira, pvo mndru ambe dua, Mwenyezi Mungu yatrondroe roho ra. Ah, pvo bese, mndru tsoomba dua Mungu ahifadhi mndru. Sha mndru katsudjua zahe ho mndru tsoona ye bwana uwo hakika mndru, eka nde mbeza nkili zahatru zinu, ne mbeza mémoire zahatru zinu, kazitsi nyangu. Eka nde mbeza akili rilo nizo eduna yinu, ne mbeza roho nyangu zahatru zinu. Yo tsi facile yani. Ndo tsomba Mungu, Mungu arihifadhi. Ah, shukran. Marhaba mendji ba. Ah, marhaba. Shukran. Na ngaridjo renga suala lasa tsena, apvasa inu, ngarenga suala tsa linu, ngapvo tso yapara. Salamu alaikum. Ayi, kupeha ze telefoni ngizo zindji, halafu zikupeha zo nne sa ndzima. Ngaridjo renga masuala mayili basi apvaha ritowe Fatiha, inshallah. Ngaridjo renga ma deux questions basi ritowe Fatiha hata maudu tsena. Karina wonde ba wakati usa wende mwindji, ngarenga wo suala pvanu, inshallah, ridjo towe Fatiha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wa alaikum salam, ngarushiliyao, enda hupvi le suala ngalambao dje mwananyasi? Ewa, mi paro Idriss Ibrahima, amdjuru Marseille. Na Idriss Ibrahima, Marseille, mashallah, ngarushiliyao, kana baraka. Tsikandza nuzise le suala langu, inshallah, swamile, inshallah, tsidjuwa ka, na suala la kifilosofi, inshallah, tsikandza nidjuwe. Ema nende hani, yezi djadje, mndru wa mado ya kodja hundru yana, hadjatabisha ono, oni, hadjatabisha wandru. Amona. Ani ndrongo madizo, zikudja namnadje. Amona. Ilo suala muhimu, ndo tsena kapvatsi tabu. Na mwananyasi nguziso ka, eka udjadje mndru hama nduwo yadje duniani pvanu, yadje yatabishe wanadamu, yadje yangamize wandru zitswa ne zakili, yangamize wandru wende mroni, yamenyele wandru bure. Hayizo, iyo nde mana mtrume yamba ilo nde le fitina kuu, hauka iyo nde examen nkuu, Mnyezi Mungu yayihantsi duniani, yadje yalauze ziumbe zahe. Apvo iyo zabaki apvo mi ntsudjuwa. Amdjoka apvo iyo examen ndziro, Mnyezi Mungu yandzo yalauze ziumbe zahahe, she examen ngiyo ndziro, ketsi nyangu, Mungu natso rihifadhi. Marhaba ba, marhaba. Naam. Naam, hayizo mwananyasi hauzisa le suala pvala uka, Ye yapvo yauka ndrongo izo katsi nyangu, bo fundi situation iyo, uka ndrongo djo wanga mendi, ye za barindi na ndro ere wao le bayilo no mtihani uwo, yaani, wandru watsutsoka Mungu halirantsi, bahi wandru wa, mndru aswali, ye djo swali, aswali, ye utsu swali zisa, yaani, mndru we wandzo yafanye ndjema afanya, mpaka uwo bahe yadje ya, iyo tsi nyangu, ye mndru wo ngupvehwa, nde mitihani ya Mungu yadjo yalauze ziumbe. Naam, alo? Alo, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarushiliyao le suala laho, ngawenda hupvi mwananyasi? Wami Narsili po. He Nasibu? Narsili. He Narsili? Aha. Après, disi amba ni kauri sina utu. Après, Dajjal anipara. Basi, ketsu kama yo protection. Ah, eka masalani ngawe na udhu, hutawaza Dajjal haupara tsi djau? Apvo lazima yahuzise ze habari, yahonese ze preuve, eka uharaya kaye Mungu, yahonese ze preuve kaye Mungu, amina uharaya. Be sha hundriha ho msirini lazima urohe umwangalie mze. Yo, tatsunge mkirini. Be sha ngo swali lazima utimize urohe, uparise mze ya umanipile. Naam. Ah, naam. Marahaba. Ah, masha, shukran. Yaani, be sha hauzisa keka mndru ngena udhu, mndru awono Dajjal, apvo ke udhu kena utosha, be sha hundriha ho swala ni ngo swali. Lazima utimize Dajjal, urohe, uhadise, ngodjo timize swala haho. Dajjal katsina fidjo, katsina fidjo. Utimize swala, urohe Dajjal yambe, yende Mungu, yatsongeza waka uswali, yahonese ze preuve, ka yende Mungu, uzise izo wandzao. Naam. Salamu alaikum. Salamu alaikum, ya ustadh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarushiliyao le suala, ngawenda hupvi, mwananyasi, ndopvi le suala lambadje? Ah, mi Mohamed Said Yusuf, ngami hunu Paris. Mohamed Said Yusuf, Paris, ehe. Ah, le suala langu, tsika handani, nithibitishe ndo. Naam. Mana wamba, Dajjal ka sahadja. Naam. Hena mndru yadjo mdunga, hena mndru yadjo dunga ze ndrongo zahe, yapvo ngutsungo enda mroni. Yapvo déjà hasa handza hoka ngudjo enda mroni. Naam. Halafu tsika handza nithibitishe ndo ye uwo mndru, eka hama déjà. Hasa mndru, eka déjà mndru hasa hamu amini. Wala déjà mndru ngutsungo ufa direct wala. Ah, d'accord. Suala djema tsena. Eka mndru hasa amini Dajjal, apvo ngo mdungo. Apvo mndru ngudungo ye, pvanu ye Dajjal ngwendo nguzungulwa ndo ngwamdungao. Eka mndru amuamini ngumdungo, apvo ngudungo ye groupe yahe. Halafu eka usa uamini. Eka humdungo pvala uamini, halafu apvo ngurengo. Raha ye djafa Dajjal, uka Dajjal ngudjo kahulowa. Ah, ouais, ouais. Mtrume Isa ngudjo kodja muwe, sha pvo, sande ya sa pvo sangamiza wandru rantsi. Sha pvo eka ngurengo mndru, eka mndru hasa amini ngurengo mndru, yafanya ma ngumtriyo mbepvoni, ko pvala habali ya mbepvo. Ngurengo apvo muamini, yambe apvo usauni amini, apvo wenda zaho mbepvoni, ya uvurize, pvala huka uvuriziwa harumwa mndro wa jahannam. Subhanallah, subhanallah. Apvo ende problème. Eka mndru amuamini, ngutsorenga mndru yambe, apvo randzi uamini, uka yende Mungu, yambe apvo c'est bon, ndzo undjiye mbepvoni, halafu mtrume hamba embepvo yahahe iyo, pvala ula mndro, pvala ngotsobaliwa ne malaika wa upvehe harumwa jahannama. Ah, subhanallah, Mwenyezi Mungu narikuonesha. Ehe, yo nde problème iyo. Ah, shukran, marahaba mendji, ba Mungu djo bariki. Marahaba, marahaba. Naam, marahaba. Marahaba, asante. Marahaba. Hayizo mwananyasi usale suala uka, eba ne eka mndru hasa muamini Dajjal, yapvo zihisadje, yapvo ze ndrongo zihisa Dajjal mndru amuamini, yapvo mndru ngufu wengu baki no. Pvanu eka mndru hasa amini Dajjal, apvo nguhurengo yahwambiye uka, apvo ndzo wende zaho mbepvoni, rangu hasa uamini uka yende Mungu, wiliye utre mbepvoni. Halafu ngutso hurenga ya uvurize, harimwa ila mbepvo, wandru wawone, wandru waloda we naye ngwaona uka hundja mbepvoni, na pvala contraire, pvala huka wenda mndroni. Randzi humuamini, pvala ngondjo harimwa jahannam. Pvale wandru wasiwona, asihwingiza pevoni, be mtrume halaguwa ule moro. Pvala ho uvuriza pvala, e malaika wahwankuliya direct, randzi uamini Dajjal, ngotsopvehwa mndroni direct. Apvo ze swala zaho, ze tumu zaho, ze hedji zaho, mndru hali perdi, zisa bure piya, harimwa e seconde ila. Na pvala kweli mndru hadalwa afikiri ka ila mbepvo, ko ngo ono ka ila mbepvo, ngudjo buwa uone ka mbepvo, uone wanawashe wadjisa, wandru ngwalao, miro ya madji, ambe mbepvo tsa inu ya ibuwe. Ati ntsu angalia mndru wadja pvala place, Farantsa, Paris, harimwa e stade pvala, ya waha mbepvo, wiwonao. Ye mndru yatsodja mapva yatowa mbepvo direct, ngodjo kamba. Na ikadja kaza upando, hatsodja pvala amba mbepvo, yidjiwa hapvala direct yuniha emilango ne hindri na ndrongo apvirao, ngaladisi. Wandru pia himi ngwadingo shangaya. Ha, ye zitranda ne fidjo mbepvo. Ah, uamini ngondjo mbepvo ne uvurize basi. Na pvala ngondo mroni, c'est pas facile. Yaani, naam, allô, salam alaikum. Alaikum salam. Naam, ngarushilo mwananyasi ye ndahupvi, mwananyasi le suala. Naam, mi Mkudumwana, naam, Mkudumwana. Paris, Mkudumwana Paris, naam. Iyo, halafu suala yahangu. Naam. Ibakisha he namna yinu. Ye pvanu yeze nvu zahe bwana woyi Dajali. Yadjokorikishe dunia pia. Apvo wakati wahe uwo kapvatsi mba taratibu, ndo mtsamna jaraha, ndo kwanu shindo mtsamna jaraha, sha pvo utsudjo hukana ze nvu izo pia, kapvatsi mna jaraha udjo mdjia. Suala langu ndili itiza apvo kweli. Ah, marahaba mendji. Mwananyasi uzisa ka, e pvanu Dajali ze nvu yalo nizo izo pia, ye kapvatsi mndru udjo kahumtria jaraha, ya bwanda ya mrema mba hindru. Ye Dajali mndru ngumtrio jaraha dje yaani, Dajali. Epvo ko we mizinga, ze mizinga ze bombe atomique na izo pia na hindrini. Izo ya umadji hosoni mwa Dajali yaani, ye pvanu ngudjo korera. Kwapvo le jeshi ne ze bunduki ne ze missile, ye ngono mndru adjo kaurenga le djuwa yafe ndjau, yaani yambe mvua yinye yaani, izo yadjo kamtria jaraha ndahu. Woko wo mndru kana kaudjo mreme mzinga. Wo mzinga eka upveha wo mzinga nga utsungo kauha madji hosoni mwahe, wo mzinga. Eka urenge bombe atomique huipvehe ra. Ye Dajali ngufanyo, beshwa yudo mrema wo mzinga ula, ila nge tsungo kamba mba madji yakauyela, yafe ndjau yayele, Dajali, ye ngudjo kaurenda. Pvoko hata wala wazungu waheze bombe atomique, ngwadjo kahumhimilia, ngwadjo kaukubali ka ye Mngu, wazungu wazifanya he mizinga iyo pia, ngwadjo kahumhimilia, warende dje, uka yende Mngu hadja, yende yaumba zinu pia hadja. Yaani mizinga iyo pia ngutso renga mzinga wa bombe atomique wafanywa mhuu, yatso renga tronko deni djau yafe ndjau, hama ila, hama ula mndru yarenga mba mkata, hama mndru yarenga mba crêpe yakahula. Yaani, yapvo mndru ngudjo kahumtushe ndapvo. Kubeshwa ufanya bombe atomique uhimisa djau hamba ngo itsambazo, ngutsodjo zingara djau yafanya hama ila mba mkata madji yafe ndjau Dajali. Yo mndru ulo na ze puissance ni nkuwa, yo mba mkata madji djau, itsufa ndjau. Hama mba crêpe, yarengo ya tsambaze, tsambaze djau mba crêpe ila bo mze ya unike ya Dajali, wo mndru ngudjo kahumdjuru nda Dajali. Yaani, yo tsi nyangu, yaani, c'est pas facile. Naam, allô? Allô? Ah, wala bese ikupera. Allô, salam alaikum. Ili ridjo uziya bo wakati usa wende mwindji, ngasi masihu ridjo uziya pvasa. Allô, salam alaikum. Par rapport na wanasha. Era Dajali atsodjao. Allô? Na, nisifulikia, deni nde havi? Hadidja Barkasoro. Naam, Hadidja Bakari, trini suala? Suala, inquiétude, c'est plus par rapport na wanasha. Na wana, nera Dajali atsodjao. Est-ce que makati yo mtoto kana fikira renge wana wafanye hivi au itoka ya radi nafusi? Eka Dajali hadja, kapvatsi fikira urenga mwana, hau mndru arenge mdzadze, hau mbaba, wakati uwo ya Rabbi nafusi. Ah, shukran. Yaani, eka Dajali hadja wakati uwo, yedjo kaudja ya uwe Dajali, Mtrume Isa. Mtrume Isa, ngudjo hudja, yadja uwe Dajali. Sha wo kana kahumrema mzinga unkode, no yo miujuza, djo kaudja muwe ha miujuza. Ngudjo kaudja muwe Dajali ha miujuza, yadjo kaunikwa ni Mngu. Mngu ngudjo kaumnika, za barindi. Ngodjo mana Mtrume Isa djo kaudja uwe Dajali. Hauka wasarikishe dunia, wandru wasa ngwando mroni. Mtrume Isa wo ngudjo ya uwe Dajali, hauka ola Dajali asangamize dunia. Yapvo déjà dunia hasa yangamiza, Mngu hasa ono ka Dajali hasa hafanya massacre. Mwenyezi Mungu hasa ono ka Dajali hasangamiza wendji, dunia indji ngwendo mroni, Dajali hasa hafanya zo yakautsaha, hamanipule dunia, apvo Mtrume Isa, ze rehema za Mungu, ngurudi tsena le fitina dziro ilo Mungu arida pvehe Mtrume Isa adje amuwe. Sha pvo wakati wo Dajali hasa hafanya mission yahe. Yapvo déjà sangamiza, apvo mndru kana kaudja ambe, entsina udjua nadja na amini Mtrume Isa. Eka uso amini Dajali, ra Mtrume Isa, apvo basi ndrongo zisa. Yapvo kuna kaubaki udje uone Mtrume Isa, udje wambe ka ngodjo kaudja uamini Mtrume Isa. No, no, no. Yapvo eka Dajali wingu twende yadje, nge Mtrume Isa ndo hudja. Apvo Dajali hasa harikisha, hamanipule, hangamize dunia, nge Mtrume Isa nde après. Yapvo iyo, tsi nyangu, besho Mtrume Isa ngudjo kaudja après, sha apvo déjà mndru hasa hangamia, mndru hasa halesha mdudu, apvo katsi nyangu situation, Mungu natsorifazi ba. Haramwa Dajali wo itsi hindru, naam alo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Taraka wadjo ishiliya le suala la mwiso, be wakati usa uhisa, ili ridjo utowe Fatiha. Mwananyasi le suala, ngaonda hupvi le suala? D'accord, Mi ndo la mwana ya nyima Mahmoud Said na kana uzise le swali saila. Ehe, Mahmoud Said. Nadhani djuwe, epvanu e bwana wa zibwara woyi, Dajali woyi. Epvanu woyi mdrumshe au mdrumme? Woyi mwanamme Dajali. Ewa. Napvo Dajali woyi mwanamme, sha ntsudjuwa ye mwanamme dje, emana ye kadjalola, ye kalola, ntsudjuwa ye bapvo ngena mbili, ye wa zindraru, nda Allahu aalam, ntsudjuwa Dajali, namna liyo ntsudjuwa ye bapvo. Naam. Ewa, marahaba mendji bapvo. Na maizo ngaridjo uziya ritowe Fatiha ta maudu bo wakati wisa wala hauzisa uka eba Dajali, ewo mwanamme, au mwanamshe. Mimi ngamdjo ka Dajali, uwo mwanamme. Dajali, uwo mwanamme, Dajali ye mwanamme. Sha ntsudjuwa ye forme, ye namna, ndo tsoka ze hadisi zivumbuwe namna djoka hudja ne ndini. Ye mwanamme Dajali sha ntsudjuwa, ba ye kadjalola, Dajali katsina mdrumshe, Dajali kadjalola, be tsi sidjuwa tso fanya djedje, Allahu aalam, ntsudjuwa. Nguna tso rihifadhwi ne mnara mwa Dajali, wole bala kusisa, ntsudjuwa, eka wo, ngena dje, mbili, ndraru, nne, ntsanu, Allahu aalam, ntsudjuwa. Eba wo, eba katsina zo piya yatsanganya, Allahu aalam, ngonde udjuwe kake. Naam, alo, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ngaruishiliyo mwananyasi le suala, naam, wakati uhisa. Naam, mimi korongo Ismaila Mzini Kazi, Mtsundo, Shamani Mwamula. Ehe. Mwananyasi le suala. Sha suala mana matsuo yao mbakana, kama zale kama filma zoko shinda weje, Dajali. Ayi, djo muwa Mtrume Isa. Ramba Mtrume Isa nde djo muwa sha iyo après, eka sa Dajali hangamiza wandru. Ah, nde mwanama, ramba kana. Kuwadjaheka, kuka mndru ya muwe. Ah, d'accord. Kana nifanyise, nimwambiye kana pvala, wazungu wakautunga ye mabombi ne mandini, wafanyisa. Amon. Wafanyisa gorille. Naam. Gorille, ngamdjo gorille. Ah, gorille, gorille. Ola gorille, eso veshiwa mizinga, na yo tsankulia. Amono. Ola wazungu wakofana, ama Dajali. Ah, d'accord. Mashallah, mfano mwema, mashallah, mfano mwema, mashallah. Exemple ndjema. Hakika, suala ndjema, hakika, suala ndjema. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Nde imani, hakika. Ya. Naam. Naam. Fundi, mimi tsidjile mi sababu za hangu, eba nule wo inu, wo itsinga iwaye, Dajali, Mfarantsa, wo itsi Dajali, ukale wo hizi. Naam. Ukale wo Farantsa, ngu kana ntsonu nike papier inu, ukubali kamimi nde mkuu wao, nikubali kamimi nde urumu. Est-ce que wo tsi Dajali wa pvili? Ayi nde mikate ya Dajali. Zinu, zinda zila alama za hahe pvo yadjao. Inde ila mikate ya hahe pvo yadjao. Ah, d'accord. Kamilo, mo fikira babiyo. Ah, izo nde zila alama za hahe pvo yadjao. Naam. Zinda zila alama za hahe pvo yadjao. Ah. Ah, uka mimi ngamromba Mwenyezi Mungu yantaze pvanu, naam, amwaze pvanu hata 2025. Amon. Yawe nisiza Komori. Amon. Uka mimi ngamwono kana, zinu taratibu za he Mfarantsa woyi, zinu taratibu he mfanyisi wa Eka hata 2025 iho ulinda weka hata iho Dajali kadjadja ba mdru katsudjuwa. Ah. Ah oui. Eka hata 2025. Non, omfano wo ukiri ndo ndo, mashallah. Akatowa mfano ka gorille, masala nitsona kama ze filmu gorille apveshwa mizinga, ndo kwatsumparisha na iyo mba filmu, fatuze Dajali wo mndru muhimu. Ah, marahaba mendji, mwananyasi, Mungu ngudjo bariki, marahaba mendji. Hayizo mwananyasi haeleza mfano mwema pvala, harudi haeleza ka nguombo Mungu ka, he mafitna yaliyo Farantsa, uhondra 2025 ya ndza he Fara Komori, yatawe mafitna, sha tsi mwambio ka ntsudjuwa eba hata iho 2025, hata iho Dajali, iba kana kahudja, ukaba Dajali pvanu yabaki ndo tsoni kwa autorisation, yani mndru nguono ke eba 2025 hata iho wandru ngwadjo wahi, wawaswili raha Dajali yedjadja, ndo katsudjuwa. Mamona ma iho hule 2025, pvanu ngasi déjà 2018, pvanu mndru nge muharoka, eba pvanu ngaridjo ka utimizie 2019, raha Dajali yedjadja, ndo katsudjuwa, ke eba pvanu 2019. Eba pvanu ngedjo ka hudja, au 2020, raha Dajali, ndo katsudjuwa, Allahu aalam, ndo katsudjuwa. Hauka ze preuve isa zidja, ze ndrongo zidja, apvo Dajali, ndo Katsudjuwa, eba no, eba décembre, eka hatsuhudja décembre au janvier. Déjà, mndru katsudjuwa, o Dajjal, eba bo wakati usa udja, la hawla wala quwwata illa billah. Naam, allô, salam alaikum. Alaikum salam. Du coup, bo fundi ndjaelewa. Nina ambiguïté. Parce que hama ka Dajjal ngudjo hudja, Jésus ngudjo hudja. Du coup, quand Jésus hadja, il y aura tout le temps des vivants. Jésus ngudjo hudja ya uwe Dajjal, eka Dajjal asafanye mission yahe. Ouais, du coup, ngapvo wadjo yenshi pia kwatsufa. Ngapvo wandru wadjo uyenshi tsena raha, eka Dajjal hasa hadja, ngapvo wala wamuamini, yadjo wabalia, ngapvo wala watsumuamini, yadjo wangamiza, ngapvo wala yadjo amba ngwatrio mbepvoni, wafe, ngapvo wala wadjo ubaki tsena, e yatsuhufa, apvo hasa haremwa e tempo ya Dajjal, yapvo Mtrume Isa yehidja, wawasa ngo makafiri toujours, Dajjal hasa waremeze shapa zao. Haina udjo baki utsudjoka hufa, mana Mtrume Isa yehidja. Ngapvo wadjoka udja wadunge Mtrume Isa na indrini, wala watsuamini, yapvo alhamdulillahi. O wadjo ubaki, ndazo watsudjo baki, ndizo zaheni Dajjal, apvo hasa mroni. Naam. Sha eka mndru kadja amini Dajjal, hauwa mndru, mkinishiha yauwe mndru, yafe direct, mkinishiha yahuwe, yahurentsi, uvuke. Ngapvo hadithi ya Mtrume tsena yaeleza uka, ngapvo mndru djo hudja, hosoni mwa Dajjal, yambilwa zila pia, yaharaye Dajjal, Mtrume hazamba, ye mndru wola yapvulwa she hitswa, shirudi shiredjeziwa tsena, toujours ngudjo amba we Dajjal, yaoneze alama zandzihwa harimwa uso, yaharaye, yapvulwa, yarudi yarendedje, hata toujours kana ukubali, sha uwo tsi mndru wa mzaha, wo mndru wa imani hadju, Mtrume yamvumbua. Haizo apvo mndru wo shetwani, Dajjal ngudjo mrantsi yendza, ya continue no ndro yahe mrantsi. Apvo eka mndru hashindi Dajjal, ze makri pia kazidja poteza mndru, hauwa mndru, mndru kadja amini, haurantsi, hamba nguhutriyo mroni, hauvuriza, mkinisha wendza ho mbepvoni ya kweli, mkinisha ubaki duniani, yapvire yendza he ya urantsi, après udjo uparise Mtrume Isa après. Apvo ndzima apvo, mkinisha utsife, uhentsiwa udjo uparise Mtrume Isa après. Naam, shukran, o wakati usa uhisa, yapvo wananyasi wakati usa wende mwindji, ngaridjo towe Fatiha, hata maudu, ngamdjo risamihi, bo wakati usa wende mwindji, wandru wasa ngo masihu, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike baraka, Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne le fitna la Dajjal, Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne mabaya ya duniani na akhira. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. إنك على كل شيء قدير. Mwenyezi Mungu narihifadhwi ne le fitna la Dajjal. Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne fitna lahe. Yadjaliye yarihifadhwi ne le fitna lahe. Uritsike harumwa reka ngwadjoka humuamini, reka wa Mungu ngudjoka urihifadhwi. Yende udjuwe namna djo urihifadhwi. Reka mndru ngudjoka uka yatsimuamini, yatabishe mndru hata mndru atsiamini, yarentsi mndru yendzahe, mndru yabaki ne imani ila toujours kadja muamini. Reka mndru kana kahumona, Mungu nde udjuo muhimu yarihifadhwi, yende udjuo yarihifadhwi ne le fitna la Dajjal. Na ne ze ndrongo zilio apvasa za Dajjal, ne ujinga ulio wonesao ka Dajjal nge karibu, Mungu arihifadhwi no ujinga uwo, o ujinga weneya ne ze twabia mbi za kindajjal zasa zeneya, zelezao ka pvo Dajjal nge karibu, Mungu arihifadhwi, yahifadhwi wana, ne ze twabia mbi za Dajjal zasa zeneya, zikaribisao Dajjal, Mungu arihifadhwi ne le fitna ne le baya la Dajjal. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أدخلنا الجنة وارزقنا حسن الخاتمة إنك بالإجابة جدير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين وشكرا.